Sope si dengkehken Kata Dibata i bas kebaktin Minggu sendah, mari sipebulan ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur bandu, Tuhan, sebab keleng atendu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami bas wari-wari si enggo bentasi kami. Seh taruhkenndu kami bas warindu, sendah lit kami bas njuah-njuah. Bujur Tuhan, i bas paksa enda lit denga kesempaten man kami ndengkehken sada bagin katandu. Sebab tek kami, Bapa, katandu e kap jadi pergegeh man kami. Terlebih bas kami ndalani kegeluhen kami si megati i derpa erbage-bage kiniseran ku tengah-tengah kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. O Bapa, labo lit kepentaren kami ngertiken katandu. Mindo kami gelah KesahNdu si Badia, si ngajari kami gelah tangkas man kami sura-surandu. Terlebih pe ngasup kami makeken katandu e i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, ngerana Kam man kami kerina, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen bahan khotbah banta minggu sendah ibuat i bas kitab Jesaya bindu 30, menaken ayat 23 seh 24. Ogeken man banta. Adi merdam kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang balmbal man ingan lembundu gagat. Jenggi lembundu ras keledai si nenggalai jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh jenda katana, isapa kami kam lebe, njuah-njuah man banta kerina, njuah-njuah senina turang kami kam i Suban. Kam senina turang kami i kilometer 46, senina turang kami i Runggun Jambi, Muara Bungo, Sungai Bahar, Bengkulu, Palembang, Bandar Lampung, bage pe ras Bandar Baru, Bandar Jaya enda. Njuah-njuah man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, sue ras almanak gerejanta GBKP, minggu enda igelari Minggu Merdam. Isehken tema man banta, Tuhan peturah si ierdangkenndu. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, merdam e berarti nuan i bas dunia pertanian. Tentu e pe ertina i bas bidang-bidang usaha si deban, merdam ningen e berarti menaken sada-sada usaha, sada pendahin i bas kegeluhenta. Biasana i bas merdam tah menaken sada usaha, tentu lit i je pengarapen banci ndatken ulih mehuli, panen si berlimpah. E maka guna si e nterem i bas masyarakat budaya, erban upacara-upacara, ritual-ritual i bas menaken usaha e. Tentu man banta sebagai kalak Kristen, ya tentu si penting e me kap ertoto, erpengendes man Dibata, Gelah ipasu-pasu Tuhan si erdangken kita, gelah ipasu-pasu Tuhan si usahanta, banci mereken ulih si mehuli man banta. Age senina turang i bas kekelengen Tuhan, i bas renungenta minggu enda kita erlajar kerna Kata Dibata, gelah kerina pendahinta ipasu-pasu Dibata. Si pemena senina turang erpalasken Kata Dibata subuk i bas invokasio, pengogen, bage pe banur bagenda. Tangkas teridah si pemena e mekap dosa, penimbaken man Dibata, la ngikutken aturen-aturen Tuhan, maba kiniseran geluh. Maba kiniseran ku tengah-tengah kegeluhen adi nimbak Dibata, la patuh, la setia man Tuhan. Janah ukumen si isehken Dibata nandangi kejahaten manusia labo terjeng pertendin, labo terjeng ku neraka, tapi termasuk kiniseran e, kesusahen e, i bas ngelitken keperlun geluh enda. Kesusahen e i bas ndatken ulih pendahin i tengah-tengah geluhta. Adi i bas Kejadin 3 ayat 17, nina, "Kena sumpah taneh enda. Latih erdahin gelah banci mereken cukup nakanndu." Bage pe i bas pengogen, i bas kitab Yoel ningetken maka Dibata nehken ukumen man bangsana, bangsa Israel, alu perehken labang si erdembuyung, engkeriken kerina sinuan-sinuanna. Seh maka tangis ngandung bangsa enda. Bage pe i bas kitab Pengogen, i bas kitab Heber, isingetken maka kalak si ndalanken Kata Dibata nge peturah si mehuli bas kegeluhen enda. Desken taneh, isuan turah, erbuah. Bage pe tengah-tengah kegeluhen si makeken Kata Dibata nge si ngasup erbuahken buah si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen enda. Alu enda si pemena ate kami ngataken man banta, erat hubungenna kesusahen geluh ras kesetian ketaaten man Dibata. Jadi kata enda ningetken man banta gelah katawari paksa pe sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, kita banci tutus setia man Dibata, ngikutken perentah-perentah Tuhan, nadingken dosa kejahaten si la ngena ate Dibata, gelah Tuhan tetap masu-masu kegeluhen ras pendahinta. Si peduaken, senina turang, kiniseran ipake Dibata gelah manusia mulih ku Dibata. I je denga pe enggo idah bahwa Dibata e tuhu-tuhu erkeleng ate. Bicara gia lit ukumenna, tapi e kerina ersura-sura Dibata gelah mabai ia mulih ku Dibata, ngerembakken diri ku Dibata, ngikutken aturen-aturen Tuhan. Jadi, senina turang, adi ngerana kita kerna kiniseran geluh, labo lit kita sada pe kesilahen. Labo lit sada pe kita la ikenai. Mungkin si membedakenca hanya jenisna, biakna, belinna, ras kitikna perbeben e reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kesuliten e lit ate Tuhan gelah bagi ndai bangsa Israel perehkenna labang gelah lembu man Tuhan. Bage pe bas teks khotbah. I bas bangsa enda erdosa lanai mindo gegeh penampat man Tuhan, tapi daramina penampat si deban. Erkiteken si bangsa enda iancam. Bage pe peturah kiniseran ku tengah-tengah bangsa enda ku bas pembuangen ras kiniseran si deban. Dage senina turang, mari. Litna kiniseran geluh sebagai anak-anak Tuhan, mari simaknai e gelah ate Dibata kita erlembu man Tuhan, mulih ku Tuhan, setia man Tuhan, ngelakoken si ngena ate Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen enda. Labo ate Dibata gelah anak-anakNa tuhu-tuhu tetap i bas kiniseran. Tapi gelah menyadarken, lebih menyadarken manusia seharusna geluh ras Dibata nge maka banci pulah i bas erbage-bage kiniseran penderitaan bas kegeluhen. Terlebih senina turang bas paksa enda, dampak pandemi enda, tentu erbage-bage nge kiniseran si turah ku bas kegeluhenta, termasuk tapi labo terlepas i bas kesuliten-kesuliten ekonomi, kurangna uang masuk, la lancar pendahin, ngadi bas pendahin ras si debanna kerina. Tapi si nanami mari simaknai e mabai kita gelah lebih ngidah kuasa ras keleng ate Dibata si ngasup ngkelengi kita. E maka e desken sada perlembuh man banta gelah reh ngasupna kita setia man Dibata. Sebab labo lit kai pe si ngasup nelamatken kita, labo lit ise pe si ngasup nampati kita, seakatan Dibata si mada kuasa, si mada geluh enda. Bangsa Israel ketika dia menghadapi melala perbeben, icubakenna mindo penampat man kekuaten Mesir tupung sanga megegeh secara doni. La e penampat e nina Dibata. Ketika bangsa enda mengalami kekurangen, lau, kemaro ras si debanna, ia mindo man dewa Baal sebagai dewa kesuburen. Hanya penampat si semu, hanya kebohongen. Cuman Dibata si ngasup nampati mulai bangsa enda i bas erbage-bage kiniseran geluh. Ertina dage senina turang, bagin si peduaken enda, gejapkenlah adi lit perbeben kiniseran, termasuk dampak pandemi enda susah siakap pe, masih maknai e guna ngelembuh kita lebih setia man Dibata, lebih erpengarapen, lebih setia ngikutken perentah-perentah Dibata. Si peteluken man kalak si setia ndai, e isehken Tuhan janji. Janji Tuhan man kalak si tutus ngerembakken dirina man Dibata. Ertina senina turang, mbelin pe ukumen mau isehken Dibata, tapi ndauh belinen perkuah atena. Dauh belinen kekelengen Dibata man manusia asangken ukumen tah penderitaan si idalami kita. Pasu-pasu si isikapken Dibata man kalak si setia man Dibata pe la kabo hanya terjeng. Selamat pertendinndu. Pasu-pasu Dibata e labo terjeng kam pagi ku surga saja. Pasu-pasu Dibata pe mencakup ku bas pendahin, mereken ulih, berwujud bentuk material ku tengah-tengah kegeluhen anak-anakna. E maka nina ndai, man kalak si setia ndai nina, ibereken Tuhan kesuburen taneh enda. Ibereken Tuhan kesempaten panen si melimpah. Ibereken Tuhan, ipesusurna rejeki, berkat-berkat, pasu-pasu, pangan man manusia. Bage pe ras asuh-asuhen si melimpah, tah pe riba-iba. Nina ndai, adi merdang kam ipesusur Tuhan, ipesuburna taneh enda udan. Janah melala ulihna si man peranindu. Janah mbelang balbal man ingan lembundu gagat. Ertina dage senina turang, Dibata nikapken pasu-pasu. Dibata tetap mereken yang terbaik man anak-anakna si tetap ngarap man Tuhan, si tetap mindo penampat man Tuhan, si ngerembakken dirina man Tuhan. Maka nina, "Kubereken kesuburen taneh enda. Merdang kam Kubereken rulih turah alu mejile, erbuah alu mehuli. Mereken kecukupen seh riba-iba, la terjeng kam tah ternakndu kerina." Ternak si ipake bangsa enda tupung si ndai sebagai si nampati manusia i bas ndahiken das. Ertina dage senina ras turang, maka enda me tentu jadi sada berita si meriah man banta, bahwa keleng ate Tuhan la pernah ngadu. Keleng ate Tuhan tetap isehkenNa alu njanjiken kemakmuren man manusia si erdalem man baNa. Ndolo enda la kita perlu ndian. La perlu kita was-was. Sebab Dibata peduli nandangi kai si iperluken kita guna keberlangsungen kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Si terakhir tentu arah dahinta. Arah pendahin e me ipepaler Dibata pasu-pasu e. Adi merdang kam, berarti usaha kam, dahiken dahinndu, tetap kam optimis. Selebihna Tuhan erdahin si masu-masusa. Alu enda dage senina turang, Minggu Merdang enda ningetken man banta, Dibata mpepaler pasu-pasuna arah dahin si idahiken kita. Ntah gia maun lit pengalamenta kurang berhasil. Ntah gia lit maun pengalamenta kurang memuasken ulih pendahinta. Ntah maun lit pengalamenta la tercukupken ulih pendahin. Minggu enda ningetken man banta, teruslah berusaha. Merdang kita alu dem optimis dingen erpengendes man Dibata. Tetap erpengarapen man Dibata. Sebab tek kita si nanami nge ulih si cukup, bahkan riba-iba man si tetap erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata. Tuhan si masu-masu katana enda, selamat merdang man banta. Amin. Toto kita. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur bandu, Tuhan, sebab Kam Dibata kami si tuhu-tuhu mbelin kekelengenNdu man kami. Mbelinen keleng ateNdu sang rawaNdu. Bujur Bapa, maka Tuhan si Mada Kuasa erpadan nehken pasu-pasuNdu bas dahin si dahiken kami, si mereken ulih si mehuli si maba kemakmuren tengah-tengah geluh kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu kataNdu, pegegehi kami, gelah tetap idahiken kami dahin kami alu dem optimisme. Sabap tek kami, usaha kami, Tuhan si masu-masu, seh maka mereken ulih si ncukupi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me toto kami, isehken kami bandu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.